fyddai'n colli yr awyr gyw. Cyffro cyson o dy amgylch, dyna wefr y ddinas fawr. Sbri, ond fod bywyd bach pentrefol, nawr yn cynnig rhywbeth nefol. I ddisodli'r ddinas fawr, achos yn sŵn y dre ti'n gorfod ymdrechu, mae na groeso cyn bo'r lle yn trechu, a ti'n cilio nôl i ylechu, dy hun mewn ddinas fawr. Ond mae'r chwant am fwy na'r newyddi, ti'n mynd mas, ti'n rhydd, ti'n gytun, ond ti di troi bant a llwyr anwybyddi dy hun. Os, mae na bob tro sioe neu oriel, rhywbeth newydd ar y gorwel. Cadw am brysur, cadw am iawn. Los, gwaria ffortiwn ar ddilledyn, trefna one night stand bach wedyn, heb fod had nag enw llawn. So ti'n symud mlan o dy orffeno, ffitio mewn i fywyd mwy hamddenol, ceisio newid yn elfennol, ymhell o'r ddinas fawr.